Seta isi special lo la, simple pen jo, Jangpi lover aphan. This beautiful flower. Only for the Jangpi lover. Rose. Rose tadi na dun tayo. Happy anniversary ke lasi pajirlo. Tangte gift ke lo. Happy anniversary. Kardom don marlitum. Pini abangke nanglitum aphan isi special video si nangli vanpiklo. Athema pini abangke Hemphu Mukrang Pirasing Arnam, mate Tirim Teram kadokave Arnam hirjume pen, nanglitum kadokave hirjume pen, nelitum la Macho Aro Bisi bangso pirthe along chobo chedun iklong tang ningkan pho kechok thangtik timang avepin pen labangso kechok ahirjume nanglitum kelong apot, pini abangke nanglitum angno puthot anso hirjume kelong aphan nelitum 5th years completed happy anniversary labangso celebration. Simple hai, simple besi celebration. So video masi nangli vanpiklo lapen nanglitum si neli YouTube channel lapen Facebook page tame Sar Rohan Bey. Laso Facebook page lapen YouTube channel subscribe tinon, follow tinon, pening bathi dun bomon. Nelitum banghini mesti pini happy anniversary. Bangso celebration video nangli vanpik. Happy anniversary. Pini abang nelitum cake abang than ponpe. Athe special si ladak thik pon iklo jo. Happy anniversary celebration lo. Jo. Jo. Lahai si pini ke celebration lahai pensi. Si nanglitum kadokave hirjume pini si kelo. Tora pangcheng lo dei nanglitum angno jo. Chalo dei. Happy anniversary. Oh, ho, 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 ho. Dopik damai dei. Happy anniversary. Thank you. Happy anniversary. Simple hai. Nanglitum hirjume long bom te bangso ko thek pon iklong bangso chobo che. Tung mesi, tuklam jina ma prong tame, tung kemang lo seme, kechenam thek chi chelang si. Ha, pini aran keme, pen kardom piklo, si damnal tum, pini happy anniversary celebration kelang iklo. Kelang iklo damnal tum, atau sini tu bithak me, kardom dei ho.